Wala tsara korialy. Atsika io zegny anty zegny hoe andeha hagnano vidéo tamin'le fandaharana zegny nataontsika amin'le mikoragna hoe fa magnino ny olo zay mihegny agnatin'ny tontolon'ny ara-pagnahy. Matetiky misy fahasarotana fogna amin'ny resaka vadiagna. Raha ataontsika amin'ny volagna tsotsotra zegny hoe ny olo zay ohatra hoe mihegny agnatin'ny tontolon'ny ara-pagnahy raha hoe rehefa mandalina resaka spirituel agnatin'izegny ma ny olo misy tromba agnatiny aby. Matetiky misy fahasahiranana amin'ny resaka vadiagna, zany hoe misy problème vadiagna matetiky tsy maharitry na misaraka matetiky na tsy mahatana vady na tsy mahazo vady. Zay zegny le fanontania. Bon, voalohany hoe misy zavatra somary ahitsy kely zegny le fanontaniana satria hoe ndraikindraiky zegny marobe olo mandray izy zegny antendro. Ndraikindraiky sasany hoe fa magnino za misy tromba, nagnino olo misy tromba mijaly fô mahazo vady. Nagnino olo misy tromba matetiky tsy mahatana vady. Ndraikindraiky zegny izy karaha hoe nantsoritintsika zegny izy karaha nassocientsika ny lanjara tromba izy natao bouc émisseur. Manomboky ny anao mahita vidéo ty zegny hoe fadiana zegny no mampiasa zegny version zegny. Fa magnino ny olo misy tromba mijaly mahazo vady. Satria hoe le fait que anao juste miposer na ohatra hoe mivolagna les questions zay fo efa magnabaribary fa anao zegny hoe manana ego ary ego anao tegna lavitra be. Satria ny dikany très complexe be. Za tsy volagna izy tsisy fifandraisany amin'ny tromba fa tsy tromba tompoko no bouc émissaire. Ya, izy tsy coupable fa au contraire izy innocent be agnatin'le raha. Zao ny antony. Tsy maintsy mandalindaligna amin'ny resaka tontolon'ny ara-pagnahy zegny atsika eto satria zay valin'ny fanontaniana zegny hoe tsy afaka valiagna tsotra karaha io raha tsy olo niandra resaka amin'ny tontolon'ny ara-pagnahy. Rety zegny ny antony. Hitanao zegny hoe atsika olombelogno rehefa navy tamin'ity donia ty teto niaraka tamin'ny nofo. Ka dikan'izay misy amo zegny atsika zany hoe misy iagna. Io iagna atsika io efa tsy sambany tonga teto. Dikan'izegny hoe mandeha par cycle fogna izy. Ka misy zavatra telo lehibe zegny matetiky dereran'le hoe échec-n'le vadiagnanao maro be zegny dikany. Maro be. Le aminao io izy zegny efa teto. Zany hoe izy ihany no matetiky mametraka ny safidy hoe fiaignananao hoe ty zavatra ataoko rehefa za tonga andray hoe ty iza karaha zegny, ty karaha zegny. Manomboka ihany koa hoe arrêté koa matetiky hoe sasany matetiky hoe ino ma mahatonga tromba aby reo tonga amin'ny tena bakao tena lasa tsy mahazo vadiagna. Ny tromba reo zegny hoe intermédiaire fo zegny no asa andraikitra ataony. Mitahy anao izy amin'le fagnatanteranao le mission natongavanao teto. En mission zegny olombelogno raikiraiky zay tonga amin'ny donia ty eto. Tsisy olo tonga eto hoe andeha hagnano amusement zegny hoe andeha hagnano distraction. Ka le olo petrahany ara-pagnahy na le olo miegny amin'ny tontolon'ny ara-pagnahy de matetiky olo ny safidiny ancêtre anazy. Fa ancêtre izy teneniko teo hoe mpagnelagnelagna ny asany. Sao de hoe anao ndray lasa hoe fa magnino ancêtre reo misafidy zaho, za managna choix-nao zegny fa tsy anao amin'le corps misy anao io fa le aminao zegny misafidy regny. Mazava tsara zegny. Choix-nle aminao zegny ny fiaignana le iaignanao. Fa ndraikindraiky zegny rehefa hoe tsy magnaraka zigny anao de hoe tsy maintsy magnano appel à l'ordre zegny le aminao. De magnasa le ancêtre anao na le fagnahy aby reo zegny hoe magnitsy anao mba hagnaraka le lalagna zegny tokony imboanao. Dikan'izegny hoe anao fo, anao le managna nofo hafa, le aminao hafa. Ka zao ndraiky ty zavatra misy. Sasany misy hoe tsy tadidiny zegny le mission io izy avy aty izy distrait loatra. Tsy tadidiny, lasa distrait loatra izy. Rehefa tsy tadidiny tsy maintsy mandray andraiky zegny le amo. Magnano rappel à l'ordre. De zao koa matetiky koa misy koa dereran'le hoe tsy fagnombiazana le vadiagna. Misy koa izy hoe amin'ny resaka environnement zegny ny héritier-nao zany hoe asanao zanakan'olo mikorontandavatra agnatin'ny la famille miady lava zegny babanao sy reninao. Igny environnement io fo zegny environnement zegny hainao. De izy igny zegny mihoragna agnatin'ny ADN miditra agnatin'ny aignanao. Lasa izy fo koa mireproduire image io fo koa zegny anao mitokantragno zay misy anao magnaraka. Asa misarasaraka lava. Asa hoe babanao ndraiky reninao fa tsy fivadiany fekiny tamin'ny fotoagnany anao zegny efa be asa hoe niteraka rô bakao nisaraka. Fa tsy fivadiany. Tsisy vady zegny reninao. Normal be raha ohatra hoe ça va reproduire koa zegny le raha zegny fiaignananao misarasaraka lava io. Satria le environnement io zegny ny héritier-nao. Zegny koa misy mahatonga sasany.
misy koa sasany tia matetiky tegna ny maro be resaka hoe ego eo koa zegny hoe misy hoe blessure anao zegny efa nisy échec une fois tamin'ny relation zay niaignanao ka igny le échec le niaignanao igny zegny hoe tsy mety coupenao zegny le lien am'le blessure igny izy igny fo amberobena agnatin'ny fagnahinao lasa le environnement igny fo ça va me reproduire hoe ça tourne en boucle izy vazaha zay igny fo igny koa dikany araiky eto koa misy koa matetiky hoe amy resaka hoe responsabilité maro amin'ntsika mieritreritra hoe être célibataire zegny zavatra farany tsy manjary ka ndraikindraiky zegny tafy magnanognano foagna zegny ino malefanao nampoagna eto hoe anao zegny hoe magnano raha zegny hoe tsy dia misoandro ohatra fa magnano raha zegny anao mba ho tiany le magnodidiny zany hoe peur de jugement ny société zany hoe matatro anao zegny hoe ho jiaby rehetra anao tsy manambady anao mba manambady ana eky anao mba mity raha eky tsy dia soanao totra ny arainao efa hoe magnano raha izy ty hafalifaly le magnodidiny na fianakaviana ndraikindraiky am'zegny am'le fanaonavampoana igny hoe maro be problème le satria hoe tsy soanao aby le raha fa hoe zisty hagnano raha zegny anao mba hiplaire le magnodidiny igny koa matetiky hoe mampisy problème badiagna matetiky amin'olo maro ty koa ny hafa koa misy koa sasany koa agnatin'le tokantrano koa mieritreritra hoe mavozo izy amin'ny hoe la solitude zany hoe vivre seul satria managnino efa igny matananareo agnatin'ny saigninao depuis anao koa fa teraka hoe être seul zegny zavatra ratsy ka tokony misy namagna fo olombelogno kanefa na olo hambagna fo ndraikindraiky tsy voatery mihegny am'le olo kambagna aminazy igny izy ndraiky izy mila donia fa afaka misintakarô ka nono zay vadinao tsy kambagna aminao vandy be ma le ny fetreretagna hoe fa être célibataire ratsy vandy be zay tegna ny vandy be na zegny vandy nampidiry agnatin'ny cerveau-tsika olombelogno zegny hoe être célibataire ratsy être célibataire tsy ratsy fa za koa hoe tsy miprouve hoe être célibataire zavatra farany tsara fa ny fivolagnana izy hoe na fisokadiagna izy hoe ny zavatra hoe isan'ny tegna ny ratsy indrindra vandy be zay nampidiry agnatin'ny cerveau-tsika c'est tout ka maro be zegny olo zegny hoe mavozo io juste hoe mavozo être célibataire être seul peur amin'ny la solitude zegny fo zegny nambadiana tsy matonka ny dia mila misy vady fo mila misy binôme fo ndraikindraiky am'zegny hoe tsy milamy aby le tokantrano ao fa saingy ny falifaly hoe mila misy vady igny koa matetiky koa hoe bien évidemment isaraka matetiky anareo satria zegny hoe tsy raha vokatra foanao aby le raha fa hoe juste hoe magnano raha anao hoe karazagna hoe aléatoire fo regny koa matetiky mampisy le tokantrano ohatra hoe misasaraka matetiky izy mety tsy ho concernant ny olo misy tromba fo le problème io fa olo jiaby ndraikindraiky zegny concerné ka eto am'zegny am'le faramparany am'zegny hoe ny tsy fahombiaza na fisaragna amy resaka vadiagna amy tokantrano na hoe holo mandaligny ny tontolo ny ara-pagnahy tsy dikany araiky zegny no mahatonga izy fa dikany maromaro fa ny tegna ny général fo zegny hoe ny tegna ny dikany fototro zegny hoe le aminao zegny no mahita fa tu laisses trop distraire satria hoe ohatrany hoe variagna be loatra zegny anao amin'le antondianao aty amin'ny tontolo misy anao aty variagna be zegny anao kele anao lasa distrait be igny zegny hoe izy tsy maintsy magnano appel à l'ordre satria hoe ndraikindraiky zegny anao zegny misentir ohatra hoe karaha hoe variagna adignanao l'émission lasa distraire trop anao tsy maintsy ampitsarovany anao ka ino ma zavatra ampiasaina le mabo de mampiasa regny fagnahy regny zegny izy hoe somary hoe éloignenao kokoa zegny anao am'le zavatra midistraire anao fa ohatra hoe manontany atsika mba ino ma solution ny solution zegny hoe tsara tadidinao zegny hoe ino le mission anao zay voalohany ny fagnondroeny essayer zegny hoe micouper le lien amin'ny resaka hoe blessure zay iaignanao zegny karaha zegny hoe na le ohatra hoe le lien na environnement zay niaignanao ny rythme tamin'olobenao couper zay lien zegny afaka travaillegna tsara zegny amy resaka spirituel blessure zay miverimberigny io hoe ala satria hoe mental zegny regny presque psychologique kokoa zegny izy hoe fa hoe tsy dia hoe spirituel loatra travailler zegny fa rehefa hainao mitravaille zegny stable zegny couple anao karaha rehetra satria misy olo mihegny agnatin'ny tontolo ara-pagnahy tsisy problème satria nagnino capté zegny izy hainy zegny travail izy regny velogna samy tsara samy maivagna atsika jiaby tsy adinantsika mampiasa tapitapi saingy rehefa andefa vola avy agny en Europe velogna samy tsara samy maivagna code promotsika tsy adinantsika